قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюнгю ваъзабыз, насигьатыбыз болажакъ, Аллагь буюрса, Рамазан айны сыйлылыгъыны гьакъындан. Бу гьакъда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Сыйлы болгъан Къуранда: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ол Рамазан ай алай айдыр, оьзюню ичинде Аллагьу Таала Къуранны тюшюрген деп айта. عن شهاب بن طارق عن أبي ذر الغفاريден табалакъ эсгерилип геле, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин: أنزلت صحف إبراهيم في ثلاث ليال ماضين من شهر رمضان. Ибрагьим пайхаммаргъа Аллагьу Таала оьзюню кагъызларын тюшюрдю деп айта, Рамазан айны уьч гюню гетген сонг деп айта. وأنزلت التوراة لموسى عليه السلام. Муса пайхаммаргъа Аллагьу Таала Тавратны берди деп айта, Рамазан айны алты гюню гетген сонг. وأنزلت الإنجيل لعيسى عليه السلام. Аллагьу Таала Иса пайхаммаргъа Инжилни берди дей, оьзюню Рамазан айны ичинде, ону уьчюнчю гюню гетген сонг. وأنزلت الزبور داود عليه السلام. Давут пайхаммаргъа Аллагьу Таала Забурну бергендир Рамазан айны 18-нчи гюню гетген сонг деп айта. Ва Аллагьу Таала бизин пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизин умматгъа, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Къуранны тюшюргендир Рамазан айны 24-нчю гюню гетген сонг деп айта. Сонг дагъы да сыфатлады деп айта Аллагьу Таала Къуранда: هدى للناس. Къуранны тюшюргендир инсанлагъа тюзлюкге, тюзленмек учун, адашмакъдан тайсын учун. والبينات. Гьалалны, гьарамны айырсын деп учун, айырмакъ учун ва шариатны дазуларын, шариатны законларын салып, инсанлагъа уьйретди деп айта. فيما يختص بشهور رمضان من فضائل. Рамазан айны ичинде болагъан сыйлыкълар деп айта. عن سلمان رضي الله عنه, Салманул Фарисиден табалакъ эсгерилип геле гьадис. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге хутба этди деп айта бир гюн. في آخر يوم من شعبان, Шабан айны ахырынчы гюнлеринде деп айта. أيها الناس, гьей инсанлар. قد أظلكم الشهر العظيم, сизге уллу сыйлы ай геле тура. شهر مباركة, оьзюню ичинде баракатлы ай. شهر فيه ليلة خير من ألف شهر. Оьзюню ичинде, шо айны ичинде бардыр бир гече, оьзю 1000 гечеден сыйлы. جعل الله صيامه فريضة. Аллагьу Таала оразасын борч этгендир бизге. وقيام ليله تطوعا. Амма гечесин туруп ибадат этмекни суннат этгендир. من تقرب فيه بخصلة من خير أو أدى فيه فريضة كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. Ким бир яхшы къылыкълы болуп, къылыгъын юрютсе, яда бир Аллагьны янында бир борчун тёлесе, шо башгъа гюнлер 70 гюн тёлеген яда 70 гюн этген ибадатдан сыйлыдыр деп айта. وهو شهر صبر. Ол ай сабурлукъну айыдыр. والصبر ثوابه جنة. Амма сабурлукъну савабы буса женнет боладыр. شهر المواساة, ол айда кёп яхшылыкълар тёгюлеген айдыр. وشهر يزاد فيه في رزق المؤمنين. Бусурман адамны рызкъысы артагъан айдыр деп айта. فمن فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار. Ким адам оразасын ачдырса, ораза тутгъан адамны, шо Рамазан айда, Аллагьу Таала шону гюнагьларындан гечедир. Ва оьзюню елкесинде шо адам жагьаннемни отундан сакълагъан адамдыр деп айта. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. Шо адамгъа, оразасын ачдыргъан адамгъа, ораза тутгъан адамны бир де кемимеген кюйде шо ораза тутгъан адам йимик савап боладыр ачдыргъан адамгъа деп айта. О заман асгьабалар айта: قال ليس كنا يجد ما يفطر الصائم. Бизин арабызда барыбыз да ораза ачдырып болмайбыз чы деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа асгьабалар айтгъан. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап бере туруп айтгъандыр асгьабалагъа: قال يعطي الله هذا الثواب لمن فطر صائما على تمرة أو على شربة ماء أو مذقة لبن деп айта. Шу савапны Аллагьу Таала бередир адамлагъа, оразасын ачдыргъан бир хурма булан, яда бир ичмеге, уртламагъа сув бермек булан, яда бир уртламагъа сют бермек булан Аллагьу Таала шу савапны бере деп айтды. وهو شهر أوله رحمة. Ол айны башы ол рагьмудур Аллагьу Тааладан. وسطه مغفرة. Амма ортасы буса Аллагьу Таала гюнагьлардан гечмекдир. وآخره عتق من النار. Амма ахыры буса ол айны жагьаннемни отундан къутгъарылмакълыкъдыр деп айта. فمن خفف عن مملوكه فيه غفر الله له وأعتقه من النار. Ким оьзюню тюбюндеги адамлагъа енгиллик этсе, ай, тюбюнде ишлейген адамлар бар буса, оьзю бир ерде ишлей буса, шо тюбюндеги адамлагъа енгиллик этсе, шолагъа тынчлыкъ этсе, Аллагьу Таала шо адамны гюнагьларындан гечер ва жагьаннемни отундан сакълар деп айта. فاستكثروا فيه من أربعة الخصال. Сиз кёп этигиз деп айта дёрт затны шу Рамазан айны ичинде. خصلتان ترضون بهما ربكم. Эки хасиятны этмек булан Аллагьу Тааланы разилигин табарсыз деп айта. وخصلتان لا غنى لكم عنهما. Амма эки хасиятны этмей турмагъа ярамайдыр деп айта. فالخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونه. Эки хасиятны айтсакъ деп айта, оьзюню этмек булан Аллагьу Тааланы разилигин табагъан иман шагьадат гелтирмекликдир. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Къуллукъ этмеге тийишли ёкъ бир Аллагьдан къайры ва Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ону элчи пайхаммары деп айтып, шагьадат гелтирмек. وتستغفرونه, о Аллагьдан гюнагьларын гечмекни тилемекдир деп айта. وأما اللتان لا غنى لكم عنهما. Амма эки хасиятны айтсакъ, эки къылыгъын айтсакъ, этмей турмагъа ярамайгъан. فتسألون الله الجنة. Сиз женнетни тилегиз деп айта даим. وتعوذون به من النار. Ва Аллагьу Таала булан сакъланыгъыз жагьаннемни отундан. Ай, даим жагьаннемни, Аллагь, мени женнет насип эт ва жагьаннемни отундан сакъла деп айтып дуа этип туругъуз деп айта. ومن أشبع فيه صائما سقاه الله تعالى من حوض شربة لا يظمأ بعده أبدا. Ким адам ораза тутгъан адамны тойдурса, ашатып тойдурса, шо адамгъа Аллагьу Таала тангала къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьавзу булагъындан бир ичирер деп айта. О сувну, о гьавуз булакъдан ичген адам даим сувсап болмайгъан кюйде деп айта. Ай, дюньяда биз сув ичсек де, даим къайтарып сувсап болабыз. Амма о гьавуз булакъдан ичген адам даим дагъы сувсап болмайдыр деп айта. وعن كلبي عن أبي النضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أبواب الجنة أبواب السماء لتفتح لأول ليلة من شهر رمضان. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: женнетни къапулары да ва кёкню къапулары да ачыладыр Рамазан айны биринчи гечеси гелмек булан деп айта. ولا تغلق إلى آخر ليلة منه деп айта. Ва шо женнетни къапулары да, кёкню къапулары да ябылмайдыр Рамазан айны ахыры гелмей туруп деп айта. Ахырынчы гечеси гелмей туруп. Гьеч къул ёкъдур деп айта, ибадат этеген, намаз къылагъан, Аллагьу Тааланы янына шо адамгъа языладыр гьар суждасы саялгъа 1700 حسنة, 700 000 яхшылыкъ языладыр гьар этген суждасы саялгъа деп айта. وبنى له بيتا في الجنة من ياقوتة حمراء له 70000 بابا. Ва Аллагьу Таала шо гьар этген суждасы саялгъа женнетде бир уьй тигедир, оьзюню безендирген къызыл якъутлардан деп айта. Ва оьзюню де бардыр 70 000 къапусу. لكل باب منها مصارعان من ذهب وموشح من ياقوت حمراء. Гьар эшиги де, эшигинде бардыр солгъулар алтындан этилген ва безендирген къызыл якъутлардан деп айта. فإذا صام أول يوم من شهر رمضان غفر له كل ذنب إلى آخر يوم من رمضان. Биринчи гюнюн оразасы тутмакъ булан Аллагьу Таала шону бары да гюнагьларындан гечедир, ахырынчы, Рамазан айны ахырынчы гюню болгъанча деп айта. وكان كفارة إلى مثله. Ва шо адам дагъы йыл Рамазан ай болгъанча уллу гюнагьлар этмей, гиччи гюнагьлагъа тюшюп къалды буса да, Аллагьу Таала шо гюнагьларындан гечедир. Шо гюнагьларындан тавба этмекге юрегине салып гечдиредир деп айта. وكان له بكل يوم يصومه قصر في الجنة له 1000 باب من ذهب. Гьар гюн ораза тутгъан заманда Аллагьу Таала шо адамгъа женнетде бир къала тигедир. Оьзюню де 1000 эшиги бар. Ва о адамдан Аллагьу Тааладан гюнагьларындан гечмекни тилейдир деп айта 70 000 малайик. Эртенден ахшам болгъанча деп айта. Эртен туруп, тёшегине гирип къалгъанча, шону гюнагьларындан геч деп айтып, ораза тутуп турагъан адамгъа 70 000 малайик тилейдир. Ва Аллагьу Таала гьар сужда этген суждасы саягъа, ибадат этеген заманда намазлар этип, шо Рамазан айны сыйлай туруп, уллулай туруп, Аллагьны абурлай туруп, Рамазан айны абурлай туруп, намазлар этип, ибадатлар этип, шо гьар этген суждасы саягъа Аллагьу Таала женнетде бир терек бередир. Ол терекни уллулугъу, эгер атгъа минген адам 100 йыл юрюсе, шону салкъынлыгъын оьтюп болмас эди деп айта. وأخبرني أبو النصر عن والده بإسناده عن أعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Гьурайратдан табалакъ эсгерилип геле гьадис Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: إذا كان أول ليلة من رمضان نظر الله إلى خلقه، وإذا نظر إلى عبد لم يعذبه أبدا، ولله عز وجل في كل يوم ألف ألف عتيق من النار. Рамазан айны биринчи гечеси гелгенде Аллагьу Таала оьзюню къулларына, бусурман къулларына къарайдыр рагьмуну гёзю булан деп айта. Кимге Аллагьу Таала рагьмуну гёзю булан къараса, шо адамгъа дагъы Аллагьу Таала азап бермес деп айта. Ва Аллагьу Таала шо Рамазан айны ичинде гьар гюн 1000, 1000, 1 миллион адамны жагьаннамны отундан къутгъарадыр, сакълайдыр, азат этедир деп айта. Аллагь насип этсин, я Аллагь. وأخبرنا أبو النصر عن والده بإسناده عن سهل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه. Дагъы да Абу Гьурайратдан табалакъ эсгерилип геле гьадис: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Рамазан ай гелген заманда деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, женнетни къапулары ачыладыр, жагьаннемни къапулары бегиледир ва шайтанлар бугъавланадыр, байланадыр деп айта. عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم. Ибну Аббасдан табалакъ эсгерилип геле гьадис: мен эшитдим деп айта, Пайхаммар саллаллагьу لتجدن وتزين من حول إلى حول. Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны эшитдим деп айта. Женнет Рамазан ай гелген заманда йылдан йылгъа сайын, йылдан йыл гетген сайын безенедир, арив боладыр. Рамазан айгъа деп айта. Рамазан ай гирмек булан. Шо Рамазан айны биринчи гечеси гелмек булан аршны тюбюнден бир ел чыгъадыр. О елни де аты, Масират деп айтагъан аты бардыр деп айта. Шо ел чыкъмакъ булан женнетдеги тереклени япыракълары хас урадыр. Ва женнетни къапуларыны солгъулары аваз этедир деп айта. Шо тавушну эшитген адам дагъы арив тавуш эшитмегенмен деп айтардыр дей. Ва шо женнетдеги гьюрю къызлар да безенедир деп айта. Ва женнетни къапусуну ягъына багъып гелип къычырадыр: «Ёкъму бизден тилейгенлер Аллагьдан бизин къатын этип алагъан кюйде?» — деп айтып. Ва дагъы да айтма да айтадыр: «Я Ризван», женнетни хазначысы Ризван малайик айтадыр: «Бу гече не гечедир?» — деп айтып. Ва жавап бере туруп, Ризван малайик айтадыр: «Гьей, яхшы къызлар, — деп айтып, — ай, гьюрю къызлар, هذا أول ليلة من شهر رمضان. Бу ай, бу гелген гече Рамазан айны биринчи гечесидир. Женнетни къапулары ачылгъандыр Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматында ораза тутгъан адамлагъа». فيقول الله تعالى, Аллагьу Таала айтадыр: «Я Ризван, гьей Ризван, ач женнетни къапуларын, ва я Малик, Микаил малайик, жагьаннемни хазначысына да айтады, жагьаннемни къапуларын бегит», — деп айтып. Бугюн Рамазан айны, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам умматында Рамазан айны оразасын тутгъан адамлагъа деп айтып. Жабраил малайикге де буюрадыр: «Гьей Жабраил, сен тюш ерни юзюне багъып ва шондагъы шайтанланы бугъавла, байла. Шо Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам умматындагъыланы оразаларын пасат этмесин», — деп айтып. Ва Аллагьу Таала дагъы да къычырма да къычырадыр. Шу Рамазан айны биринчи гечеси гелген заманда гьар гюн къычырадыр деп айта уьч керен: «هل من سائل فأعطيه سؤله». Ёкъму менден тилейгенлер, мен тилевюне жавап берейим деп айтып. «هل من تائب فأتوب عليهم». Ёкъму магъа тавба этегенлер, тавбасына жавап берейим. «هل من مستغفر فأغفر له». Ёкъму мени гюнагьлардан гечмекни тилейгенлер, мени гюнагьларымдан гечейим деп айтып, Аллагьу Таала айтадыр деп айта. قال: وله في كل يوم من شهر رمضان عند الإفطار ألف ألف عتيق من النار. Гьар гюн оразасын ачагъан заманда шу Рамазан айны ичинде Аллагьу Таала жагьаннемни отундан 1 миллион адамны азат этедир, къутгъарадыр деп айта. كلهم قد استوجبوا العقاب. Оьзюне гелген Аллагьу Таала борч этгенлени, азап бермеге тийишли болгъан адамланы жагьаннемни отундан, шу Рамазан ай ораза тутмакъ булан гюнагьларындан гечип, Аллагьу Таала 1 миллион адамны азат этедир деп айта. فإذا كان ليلة الجمعة ويوم الجمعة أعتق الله تعالى في كل ساعة ألف ألف عتيق من النار. Жума гече, жума гюн болгъан заманда шу Рамазан айны ичинде Аллагьу Таала гьар сагьатында 1 миллион адамны азат этедир деп айта. Оьзлеге Аллагьу Таала азап тийишли болгъан адамлар. فإذا كان في آخر يوم من شهر رمضان, Рамазан айны ахырынчы гюню гелген заманда, أعتق الله في ذلك اليوم بعدد ما أعتق من أول الشهر إلى آخره. Биринчи гюнден Рамазан айны ахырынчы гюнюне ерли нечакъы халкъны Аллагьу Таала азат этген буса жагьаннемни отундан, шонча халкъны бирдагъы азат этер деп айта. Амма Къадир гече гелген заманда Аллагьу Таала Жабраил малайикге буюрадыр: «Сени булан кёп малайиклени де алып, ерни юзюне багъып тюш», — деп айтып. О Жабраил малайик тюшедир деп айта Каъба уьюню уьстюне. О Жабраил малайикни де бардыр 600 къанаты. Шо гюнге ерли Жабраил малайик къанатларын барын да яймай да, шо Къадир гече 600 де къанатын яядыр деп айта. Шо Жабраил малайикни къанатлары яйгъан заманда машрикъден магърибге ерли етишедир деп айта. О шо Жабраил малайик де, къалгъан бары да малайиклер де шу бизин умметге, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам умматындагъы бизге айланадыр деп айта гечелери булан. Ва салам бередир. Эретуруп ибадат этегенлеге, намаз къылагъанлагъа, Аллагьны эсгерегенлеге гелип бетлерин де сыйпайдыр деп айта. Ва шулар дуа этген буса, дуаларына амин деп айтадыр. حتى يطلع الفجر. Гюн чыкъгъанча деп айта. ثم ينادي جبرائيل عليه السلام. Эртен болгъан заманда, гюн чыкъгъан заманда, эртен намаз болуп битип, гюн чыкъгъан заманда Жабраил малайик къычырадыр: «يا معشر الملائكة، رحيل، رحيل», — деп айтадыр. «Гетейик, къайтайыкъ, къайтайыкъ», — деп айтып, бириси малайиклеге Жабраил малайик къычырадыр деп айта. فيقول جبريل: «يا جبريل», о заман малайиклер сорар деп айта: «Гьей Жабраил малайик, ما صنع الله في حوائج المؤمنين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم؟» Бу гече Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындагъы бусурман адамланы гьажатларына, тилеген затларына Аллагьу Таала не берди деп айтып тилейди, сорайдыр. فيقول: إن الله تعالى نظر إليهم. Аллагьу Таала олагъа къарады деп айта рагьмуну гёзю булан. وعفا عنهم وغفر لهم إلا أربعة. Ва Аллагьу Таала гечме де гечди деп айта оланы барындан да, дёрт тайпа адамдан къайрысын деп айта. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: هؤلاء أربعة, бу дёрт де адам алай адамлардыр: مدمن الخمر وعاق لوالديه وقاطع الرحم ومشاحن. Ол дёрт де адамны биринчиси, ол ичкиге даимчилик этеген адамдыр. Ва ата-анагъа къарувлу болгъан яшдыр. Ва рагьмуну, къардашлыкъны гесеген адамдыр. Къардашлагъа гирип чыкъмайгъан адамдыр. ومشاحن, эки эришген адам, бир-бирине ярашмай токътагъан адамдыр деп айта. Шу адамлар арабызда бар буса, тавба да этип, гюнагьларыбыздан Аллагьу Тааладан тилеп, эришгенлери бар буса, бир-бири булан ярашып сёйлемеге къаст этейик, къардашлар. Аллагь насип этсин, я Аллагь, Рамазан айыбызны Аллагьу Таала сюеген кюйде ибадатлар этмеге, Аллагь рази болагъан кюйде Аллагьу Тааланы шариатын юрютмеге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Рамазан айны биринчи гюню, Аллагь буюрса, къаравуллайбыз. Воскресенье гюн, къатты гюн, къабурлагъа да чыгъып къаравуллажакъбыз. Яссы намаздан сонг белгили болса, гёрюндю деп айтса, понедельник гюн, 11-инде биринчи гюнюн этебиз. Амма гёрюнмеди, дагъы гюнге къалды деп айта буса, 12-синде биринчи гюню болажакъ. Межитлеге жыйылабыз яссы намазгъа. Белгили болса, таравигьлер де къылып тозулажакъбыз. Болмаса, яссы намаз да къылып, жамаат булан тозулажакъбыз, къардашлар. Дагъы да, къардашлар, билдирме сюеrim, шу Керимовский рейсге жыйылгъан адамлар гьажгъа, бугюн болажакъ чёп салынажакъ шагьарда, межитде, абзарында. Экинни намаз сонг деп айтып белгили этген эди шулар. Сюегенлер бармагъа, барып къарап боласыз, нечик ойнала, не зат эте деп айтып. Дагъы да Къумукъ театрда бусурман мажлис болажакъ. Шо мажлисге бизин де чакъыра, болагъанлар бармагъа ярай, къардашлар. Махачкъалада. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Гьа? Заманы нечеде? 18:30 деп къой. 18:30-де башлана бугъай. Салатул жаназа, жаназа намаз къылайыкъ, къардашлар.